Martin Klasen on ka siia poole kiirustamas. Tere Martin, aitäh, et jooksid veel natukene ajahäda, aga Martin, no valus muidugi Nõmmele see, et läks see punkt siin viimase 10 minutiga või õieti küll viimase 17 minutiga, kui arvastada ka lisaminuteid käes teil. Kuidas sulle mängupilt tundus, kas see on vaikselt selle nädala jooksul sinna poole liikunud, kus sa seda tahaksid näha? Kindlasti esimese poole, ütleme esimene pool, nii kaua kuni Jakub Luka vigastus. Ütleme, ta on küll noor mängija, aga meie noore võistkonna jaoks Jakub Luka on selline liider väljakul, et kui tema seal on olemas, see natukene annab kõikidele enesekindlust juurde. Nii et mulle endale tundus, et sealt pealt läks natukene seda mängupiltiga kaduma. Me ei tea nüüd seda muidugi ka, kui kauaks tema välja jääb, et millisene see esimene prognoos on, oli näha, et kõva jää kotti ümber. Põlve peale, nii et tõenäoliselt äkki seal külmised sidemed või midagi sellist, aga eks nüüd lähipäevid näitavad. Ma tean, et see on teile väga oluline, et ikkagi jääda liigasse püsima ja selle nimel te pingutate, kuidas sa praegu prognoosid, et need võimalused teil on? Punkte on väga palju laval, 45 punkte on veel saadaval, nii et meie kindlasti võitlemist ei lõpeta. Väga hea, seda on tore kuulda. Aitäh, Martin!